Hiya pal, ti siarad I fi pal? Nice I cwrdd o ti, I ti'n gwybod unrhyw Dafydd Iwan, y maw hyd? Wrth gwrs fi'n gwybod Dafydd Iwan. Mam fach. Na fe da. Ti'n coio Maxen, does neb yn ei alwad o. Mae'n 1500 o blynyddoedd yn amser hir go. Pan aeth Maximus o Gymru yn y blwyddyn 303, yn gadael yn gyfan, a heddiw eleni, nid I yma o hyd, nid I yma o hyd. Gweitha ffaw a phopeth, gweitha ffaw a phopeth, gweitha ffaw a phopeth, nid I yma o hyd, nid I yma o hyd. Gweitha ffaw a phopeth, gweitha ffaw a phopeth, gweitha ffaw a phopeth, nid I yma o hyd. Man bach. Diolch yn fawr, Dafydd Iwan, am y can special na. Any good neu be? Oh, that's bloody lovely. Mae'r ganan... Oh, bloody hell. Mae'r ganan... Fi goffa mynd. Anyway. Lovely, pal. Lovely.